che pia bandiera barriera barriera darro barriera ai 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 s***** perché s***** s***** io abbina un pochimare guarda a b ma c***a dai non c***o ci faccia le ma hai non rancato il c***o s*****o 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 Bello... La bello... Avicino... No, da'erati... Zapisico... Fui iopomocom eh! Si tu mi mandi... Se voli i ripetiti, Quessi tu mi mandi... Mi fai... Sauvi... Eslices... L'argo, faccio... Salva... Bessi a cemento... Fai... La bello... Bessi mai... Grazie a tutti per aver guardato il video.